Ассаламу гӀалайкум, гӀолохъаби, гьале гьаб жо буго, вацал, полынь горькая абулеб жо, гьале гьаб хер. Гьабги букӀуна, лъабго батӀияб букӀуна гьаб. Гьаб бахъизе бетӀизе ккола нилъеца гьаб тӀамахги серый, гьаб стебель хӀубиги серый кьеялъул букӀуна, гьаб махӀги квешаб бищун, квешаб махӀ бугеб букӀуна. Бахъун гьаб бакъвазе базе ккола рагӀдукь, гьале гьадинал дулалги гьарун, гьадин эхехун карги буссине гьабун, рагӀдукь белизабизе ккола гьаб, цо кӀиго-лъабго анкьалгани бакъвала. Цинги къотӀичӀогон бакъвараб махӀги гьадин цӀунаро лъикӀаб буго гьаб, къотӀун хадуб нилъее полезнейщинаб жо гьанда гьоркьобе, гьелъул свойство даб слабый лъугьунин абулеб. Гьаб жоялъул гьале гьанже дица бихьизабе нужеда. Гьамзат валай мулъи.